changing the engine oil here in Taiwan. Trocando óleo de motor aqui. Já que um amigo meu me emprestou o carro por 3 dias. Quebrar o galho dele. Aqui o cara fez uma pequena revisão. Oh, he's making a small checkup. It's missing some water here. 那个我决定加满水，但是这块没有注意。So it's missing water in the radiador. How do you say in English? Refrigerator system? Cooler system, yeah. Faltando água no radiador. Esse aqui é um Suzuki. This is a Suzuki Swift, a small car, and it's very economic. But the tires is already, yeah, it's time to change all the tires already. Synthetic 1540. Vai uns 3,5 litros, eu acho. Filtro de óleo. Mas eu não vou trocar. Ah, já foi? Não, ainda vai mentir. Acho que 3 litros já deu. Now he's cleaning now. Just water. Actually it's a kind of fluid. I don't know exactly what kind. I think this is all. Hope so. I think it's all in order.
All in order. Yeah. 那这样子要多少？我写给你。好。Please subscribe and thumbs up. Não se esqueça de se inscrever e deixar o like. Obrigado. 请订阅和按赞。チャンネル登録といいねお願いします。Suscríbete y dale me gusta, porfa. Iscríbete y lascia mi piace, per favore.